vit dans la maison. On attend. Eh bien, je vous croyais perdu par-delà nos frontières, je vois qu'il n'en est rien. Vous avez donc veillé sur notre petit ange? Les elfes sont venus me porter la nouvelle, je suis vite accourue. Et j'avoue n'avoir jamais rien vu qui soit plus estimable. La fillette a, je crois, de belles dispositions. Il est vrai qu'elle éveille toutes les perfections. Avez-vous vu ces petits pieds si discrets? Ils sont faits pour porter des souliers délicats. Vertu et modestie ont-elles été instruites? Je les ai fait appeler, Vertu est en chemin. Elle s'est éparpillée dans de nombreux cantons et semble s'évertuer à donner des conseils aux hommes les plus rudes et aux fiefs et menteurs. Oh, quelle âme charitable, je la reconnais bien là. Elle devrait cependant être plus vigilante. Ces hommes ont peu d'esprit, et son ardeur à les convaincre pourrait bien lui coûter sa lucidité. Elle est si généreuse, tout aussi passionnée, et son acharnement a souvent eu raison du plus grossier des hommes. Mais je la vois qui vient.
Mon Dieu, je n'y tiens plus que je suis éreintée. Peste soit de leur entêtement. Allons, allons, ma chère. Pourquoi cet air fâcheux et de qui parlez-vous? De ces trois obstinés. Ces trois hommes bourrus que nous avions croisés tantôt dans la forêt des druides. Eh bien, Mon Dieu, quel temps perdu pour rien. Nous les avons rencontrés à la croisée des mondes. Sous l'œil bien avisé de notre modestie, nous nous sommes attachés une nouvelle fois à leur enseigner quelque élégance, quelque civilité d'usage. Mais rien n'y a fait. Ni mes tendres paroles, ni les chants du violon de modestie n'ont eu raison de ces butors. brave vertu. Entêtée, vous l'êtes tout autant. La naïveté vous aurait-elle envahi? Ne voyez-vous pas que leur aveuglement s'est enraciné dans leur sombre ignorance? Que toutes vos paroles sont ici choses vaines? Et qu'aucun chant, aussi mélodieux soit-il, ne forcera la porte d'un esprit obtus? Gardez vos arguments pour les êtres sensibles. Eux seuls seront honorés de leur compréhension tout ce que vous direz. De grâce, madame, n'abîmez pas la tolérance qui définit si bien votre personne. Et contez vos secrets à qui peut les entendre. Vous êtes, cher ami, la sagesse incarnée. Et je me range volontiers à vos propos, qui sont les plus sensés du monde. Très bien, laissons cela. Et portons notre attention sur ce qui nous réunit ce soir. Voyons notre charmante. L'avez-vous baptisée? Elle se nomme Félicie. Félicie, quelle heureuse idée! Le bonheur ne pourra que frapper à sa porte. Chut, vertueuse vertu. Calmez-vous, je vous prie, vous allez l'effrayer. Pardonnez-moi. Je me laisse emporter, je l'avoue. Mais je trépigne d'impatience à l'idée d'offrir à cet enfant les attraits qu'elle mérite. Quelle incroyable petite chose! N'est-elle pas adorable? Un diamant d'innocence. Et voyez ce sourire. Elle aura de l'esprit, je le vois dans ses yeux. Et moi, je lui prédis de beaux cheveux d'ébène. La rousseur pourrait tout aussi bien lui aller. Assurément, quelle que soit la couleur, c'est avec éloquence qu'elle saura la porter. C'est à n'en point douter. Mais entendez-vous cette musique lointaine? Serait-ce notre modestie qui s'en revient déjà? Alors, avez-vous réussi là où j'ai échoué? Hélas, non. Je m'étais pourtant parée des plus belles mélodies, mais elles n'ont eu pour effet que de les endormir. Les grâces ont bien du mal à ébranler ces pauvres âmes. Et notre intervention n'a fait que dissiper un court instant la fatuité qui les anime tant. Je partage votre déception, Modestie. Cependant, je reste convaincue que la patience est la réponse la plus pertinente face au mépris de ces rustres. Vous verrez, nous finirons par avoir raison de leur aliénation. C'est évident. Leur ignorance ne saurait perdurer. Que les astres vous entendent. Parfait. Puisque vous voilà toutes trois réunies, je crois que le rituel peut commencer. Êtes-vous prêts? Nous le sommes. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. Du nord au sud, de l'est à l'ouest. Que les forces cosmiques De l'est à l'ouest. éveillent les quatre Du vents. nord au sud, de l'est à l'ouest. Que la grâce authentique De l'est se pose sur l'enfant. du nord au sud, de l'est à l'ouest. Mistral, Zéphyr, Travers. Et Tramontane, que le pouvoir des quatre infiltre ses organes. Il faut avouer qu'il fait un beau jour. Aussi y a-t-il longtemps que nous nous promenons? Aussi le plaisir d'être avec vous, qui est toujours si grand pour moi, ne m'a jamais été si sensible.
Je crois en effet que vous m'aimez, Félicie. Vous croyez, madame? Quoi? N'est-ce que d'aujourd'hui que vous êtes sûre de cette vérité-là? Vous avec qui je suis dès mon enfance? Vous à qui je dois tout ce que je puis avoir d'estimable dans le cœur et dans l'esprit? Il est vrai que vous avez toujours fait l'objet de mes complaisances. Et s'il vous reste quelque chose à désirer de mon pouvoir et de ma science, vous n'avez qu'à parler, Félicie. Je ne vous ai mené aujourd'hui ici que pour vous le dire. Vos bontés n'ont-elles rien laissé à souhaiter? Y a-t-il point quelques vertus, quelques qualités dont je puisse encore vous douer? Il n'y en a point dont vous n'ayez voulu embellir mon âme. Vous avez bien de l'esprit. M'en demandez-vous encore? Je m'en fie à votre tendresse. Elle m'en a sans doute donné tout ce qu'il m'en faut. Parcourez tous les avantages possibles. Et voyez celui que je pourrais augmenter en vous. Ou ajouter à ce que vous avez déjà. Rêvez-y. J'y rêve puisque vous me l'ordonnez. Et jusqu'ici, je ne vois rien, car enfin, que demanderais-je? Attendez pourtant, madame. Des grâces, par exemple, je n'y songeais point, qu'en dites-vous? Il me semble que j'en ai assez. Des grâces, Félicie. Je m'en garderai bien, la nature y a suffisamment pourvu. Et si je vous en donnais encore, vous en auriez trop, je vous nuirais. Madame, ce n'est assurément que par bonté que vous le dites. Non, je vous parle sérieusement. Je pense pourtant que je n'en serais que mieux si j'en avais un peu plus. L'industrie de toutes vos réponses m'a fait deviner que vous en viendriez là. Hélas, madame, c'est de bonne foi. Si je savais mieux, je le dirais. Songez que c'est peut-être de tous les dons le plus dangereux que vous choisissez, Félicie. Dangereux, madame? Oh que non, vous m'avez trop bien élevée, il n'y a rien à craindre. Vous ne vous y arrêtez pourtant que par l'envie de plaire. Mais de plaire, non, ce n'est pas positivement cela. C'est qu'on a l'amitié de tout le monde quand on est aimable. Et l'amitié de tout le monde est utile et souhaitable. Oui, l'amitié, mais non pas l'amour de tout le monde. Oh, pour celui-là, je n'y songe pas, je vous assure. Vous n'y songez pas, Félicie. Regardez-moi. Vous rougissez, êtes-vous sincère? Peut-être que je ne le suis pas autant que je l'ai cru. N'importe. Puisque vous le souhaitez, soyez aimable autant que l'on peut l'être. Oh, je me suis bien obligée, madame. Vous voilà pourvu de toutes les grâces imaginables. J'en ai une reconnaissance infinie. Et apparemment qu'il y a bien du changement en moi. Quoique je ne le vois pas. C'est-à-dire que vous voulez en être sûr. Tenez, regardez-vous. Comment vous trouvez-vous? Comblée de vos bontés, vous n'y avez rien épargné. Vous vous en réjouissez? Je ne sais pas si vous ne devriez pas en être inquiète. Allez, madame, vous n'aurez pas lieu de vous en repentir. Je l'espère. Mais à ce présent que je viens de vous faire, j'y prétends joindre encore une chose. Vous allez dans le monde, je veux vous rendre heureuse. Et pour cela, il faut que je connaisse parfaitement vos inclinations, afin de vous procurer le genre de bonheur qui vous sera le plus convenable. Voyez-vous cet endroit où nous sommes? C'est le monde même. Le monde? Je croyais être encore auprès de notre demeure. Vous n'en êtes pas éloigné non plus. Mais ne vous embarrassez de rien. Quoi qu'il en soit, votre cœur va trouver ici tout ce qui va déterminer son goût. Vous, approchez. C'est une compagne que je vous laisse, Félicie. Elle porte le nom d'une de vos plus estimables qualités, la modestie. Ou plutôt, la pudeur. Je ne sais tout ce que cela signifie, mais je la trouve charmante. Je serais ravie d'être avec elle. Nous ne nous quitterons donc point? Votre union dépend de vous. Gardez toujours la qualité dont elle porte le nom et vous serez toujours ensemble. Vraiment? Nous serons donc inséparables. Adieu, je vous laisse. Mais je ne vous abandonne point. Votre retraite m'afflige. Que sais-je ce qui peut m'arriver ici où je ne connais personne? Ne craignez rien, vous dis-je. C'est moi qui vous protège. Adieu.
Attendez. Sur ce pied-là, soyons donc en repos et parcourons ces lieux. Voilà un canton qui me paraît bien riant. Ma chère compagne, allons-y, voyons ce que c'est. Non, j'y entends du bruit. Tournons plutôt de l'autre côté. Je le crois plus sûr pour vous. Qu'appelez-vous plus sûr? Oui, vous êtes extrêmement jolie et l'endroit où vous voulez vous engager me paraît un pays trop galant. Eh bien, est-ce qu'on y fera un crime d'être jolie dans ce pays galant? Ne sommes-nous ici que pour y visiter des déserts? Non, mais je prévois de l'autre côté les pièges qu'on y pourra tendre à votre cœur et franchement, j'ai peur que nous nous y perdions. Hé! Comment l'entendez-vous donc, s'il vous plaît, ma chère compagne? Quoi? Sous le prétexte qu'on est aimable, on n'osera pas se montrer? Il ne faudra rien voir, toujours s'enfuir et ne s'occuper qu'à faire la sauvage? La condition d'une jolie personne serait donc bien triste. Je ne crois point cela du tout. Il vaudrait mieux être laide. Je redemanderais la médiocrité des agréments que j'avais si cela était. Et à vous entendre dire, ce serait une vraie perte pour une fille que de perdre sa laideur. Ce serait lui rendre un bien mauvais service que de la rendre aimable. Et on n'a jamais compris de cette manière-là. Écoutez, Félicie, ne vous y trompez pas. Les grâces et la sagesse ont toujours eu de la peine à rester ensemble. À la bonne heure! S'il n'y avait pas un peu de peine, il n'y aurait pas grand mérite. À l'égard des pièges dont vous me parlez, il me semble à moi qu'il n'est pas question de les fuir, mais d'apprendre à les mépriser. Et pourquoi? Parce qu'ils sont inutiles pour qu'ils les méprisent. Et qu'en les fuyant d'un côté, on peut les trouver d'un autre. Voilà mes idées que je crois bonnes. Elles sont hardies. Toutes simples. Que peut-il m'arriver dans le canton que vous craignez tant? Voyez, si j'ai pris, on me regardera, n'est-il pas vrai? Supposons même qu'on m'y parle. Eh bien, qu'on m'y regarde, qu'on m'y parle, qu'on m'y fasse des compliments si l'on veut. Quel mal cela me fera-t-il? Sont cela ces pièges si redoutables qu'il faille renoncer au jour pour les éviter? Me prenez-vous pour une enfant? Vous avez trop de confiance, Félicie. Et vous bien des terreurs paniques, Modestie? Je suis timide, il est vrai. C'est mon caractère. Fort bien. Et moyennant ce caractère, nous serons donc condamnés à rester là? Nos relations seront curieuses. Je ne vous dis pas de rester là. Voyons toujours ce côté, il est plus tranquille. Quelle antipathie avez-vous pour l'autre? Quel dégoût vous prend-il pour celui-ci? C'est qu'il me réjouit moins la vue. Et moi, c'est que je fuis le danger que je pressens ici. Mais pour le fuir, il faut le voir. Il est quelquefois plus temps de le fuir quand on l'a vu. Encore une fois, pour le fuir, il faut un objet. On ne fuit point sans avoir peur de quelque chose et je ne vois rien qui m'épouvante. Mais disons mieux, vous avez des charmes et vous voulez qu'on les voie. Parce que j'en ai, il faut que je les cache. Il faut que l'obscurité soit mon partage. Et que ne m'a-t-on dit que c'était le plus grand malheur du monde que d'être jolie, puisqu'il faut être esclave des conséquences de son visage. Voyez-vous pas bien que la raison n'est point d'accord de cela? Plus que vous ne croyez. Je me suis donc étrangement trompée. J'ai souhaité d'être aimable afin qu'on m'aimât dès qu'on me verrait, ce qui est assurément très innocent. Il se trouverait que selon vos chicanes, ce serait afin qu'on ne me vît jamais. En vérité, je ne saurais goûter ce que vous me dites. Je n'insiste plus. Il en sera ce qui vous plaira. Il en sera ce qui me plaira. Ce n'est pas la répondre. Je veux que vous soyez de mon avis et que j'ai raison, puisque vous êtes la Modestie. On est bien aise d'avoir votre approbation. Je vous ai dit ce que je pensais. Allons, allons, je vois bien que vous vous rendez. Entendez-vous la gaieté des sons qui partent de ce côté-là? Il doit y avoir quelque agréable fête. Nous nous y amuserons assurément. Oh, que cela est vif et touchant. Vous ne le sentez que trop. Pourquoi trop? Est-ce qu'il n'est pas permis d'avoir du goût? Et vous encore trembler là-dessus? Le goût du plaisir et de la curiosité mène bien loin. Parlez franchement. C'est qu'on a tort d'avoir des yeux et des oreilles, n'est-ce pas? Oh, que vous êtes farouche. Ce que j'entends là me fait pourtant grand plaisir. Prêtons-y un peu d'attention. Que cela est tendre et animé tout ensemble. J'entends aussi du bruit de l'autre côté. Écoutez, je crois qu'on y parle. De la vertu, suivez les lois.
Beauté qui de nos cœurs voulait fixer le choix. Les attraits qu'elle éclaire en brillent davantage. Est-il rien de plus enchanteur que de voir sur un beau visage et la jeunesse et la pudeur? Ce que cette voix-là m'inspire, je ne m'effraie point. Elle a quelque chose de noble. Oui, elle est belle, mais sérieuse. C'est un charme différent. Mais que voilà. Tenez, Félicie, voyez cette dame qui nous regarde d'une façon si ridante et qui semble nous inviter à venir à elle. Qu'elle a l'air respectable. Cela est vrai. Je lui trouve de la majesté. Qu'elle sort de chez elle, apparemment. Voulez-vous l'aborder? Je m'y rends volontiers. N'allons pas si vite. Elle a quelque chose de grave qui m'arrête. Elle vous plaît pourtant. Oui, je l'avoue. Allons donc, je crois qu'elle nous attend. Elle paraît faire les avances. J'aurais bien voulu voir ce qui se passe de l'autre côté. Mais voici bien autre chose. Regardez à votre tour et voyez là-bas au loin ce beau jeune homme qui vient de paraître et qui nous salue. Ne nous épargne pas non plus les avances. Ne le regardons point. Il m'effraie. Allons plutôt à cette dame. Attendez. Eh bien, quelle humeur! Je ne vous ai jamais vu l'air aussi enjoué. C'est qu'il est des jours plus insouciants que d'autres. Et vos salutations répétées me rendent l'âme frivole. Je vous croyais prête à m'éclairer de vos précieux conseils. Je le suis. Mais vous m'amusez, que voulez-vous? Ne puis-je point me réjouir à la vue d'un tableau si touchant? Vous me raillez, madame, et je le vois. Si je suis le sujet de vos tendres sarcasmes, j'aimerais tout autant que vous m'en avisiez. Car il ne me plaît point, à moi, vous entendre rire d'une situation qui n'a que trop duré. Allons, voyons, ne vous courroucez pas ainsi. Qu'avez-vous fait de votre légèreté? Vos tristes railleries n'ont pu que m'en distraire, assurément. Qu'entends-je, mon bel ami? Mes épigrammes vous auraient-ils donc contrarié? Voilà qui est dommageable. Pour ma part, je m'accommode assez bien de votre naïveté. Les novices ont toujours eu sur moi un effet considérable. Ah, fille! Lucidor, Fille, vous dis-je. N'aviez-vous pas promis de me venir en aide? aussi ai-je accepté de vous accompagner. Mais vous vous comportez comme un être candide et cela m'ennuie. Dans ce cas, madame, je ne saurais vous incommoder plus longtemps. Adieu. Attendez. Votre orgueil, je l'avoue, m'est assez déplaisant, mais il accentuera votre désir de vaincre. Quant à mon inclination à vous seconder dans vos actions, je viens de vous en faire la preuve. Qu'est-ce cela? Que voulez-vous dire? La patience, mon cher, cette impétuosité qui me caractérise et qui vous manquait tant. Je viens tout juste de vous l'insuffler. Oh, ne me remerciez pas. Courez rejoindre votre belle. Soyez entreprenant, soyez fort, audacieux. Et elle n'aura Dieu que pour l'intérêt que vous lui porterez. Qu'y a-t-il? Je vous sens désœuvré. Allons, ne perdons plus de temps. Et puisque tout est arrangé, je reste à vos côtés. Mais rappelez-vous, c'est l'impatience qui vous fera triompher. Voulez-vous bien que j'approche, mon aimable fille? Peut-être ne connaissez-vous pas ces lieux et vous voyez l'envie que j'ai de vous y servir. Ne me refusez pas d'entrer chez moi. Je chéris la vertu et vous serez en sûreté. Je vous rends grâce, madame, et je verrai. Eh, pourquoi voir? Votre jeunesse et vos charmes vous exposent ici. N'hésitez point, croyez-moi, suivez le conseil que je vous donne. Voici un jeune homme qui vous distrait et qui pourtant mérite bien moins votre attention que moi. J'en fais beaucoup à ce que vous me dites, mais cela ne me dispense pas de le saluer, puisqu'il me salue. Encore des révérences? Vous voyez bien qu'il continue les siennes. Emmenez-la, madame, avant qu'il nous aborde. Mais voulez-vous donc que je sois malhonnête? Beauté céleste, je règne dans ces cantons. J'ose assurer qu'ils sont les plus riants. L'approche est à droite et la coquette ne tardera pas à succomber. Je serais volontiers de cet avis-là.
L'aspect m'en plaît beaucoup. Commencez par les lieux que j'habite. Plus d'irrésolution. Venez. Ne la laissez pas vous échapper. Quoi, l'on vous entraîne et vous me rejetez? Non, je vous l'avoue, il n'y a rien d'égal à l'embarras où vous me mettez tous deux. Car je ne saurais prendre l'un que je ne laisse l'autre. Le moyen d'être partout. Faible Félicie. Oh, vraiment, je sais bien que vous ne feriez pas tant de façons. Parlez bien à votre aise. Vous me haïssez donc? Quel fou! Je n'y aurais pas pensé moi-même. Vous haïr, votre injustice. Je suis sûre qu'il vous en coûte pour me résister. Et que votre cœur me regrette. Mais sans doute. Mais mon cœur ne sait ce qu'il veut. Voilà ce que c'est. Il ne choisit point. Tenez, il vous voudrait tous deux. Voyez, n'y aurait-il pas moyen de vous accorder? Non, Félicie, cela ne se peut pas. Accédez à sa requête, Lucidor. La pucelle n'en sera que plus désorientée. Pour moi, j'y consens. Que madame vous suive où je vais vous mener, je ne l'en empêche pas. Ma douceur et ma bonne foi me rendent de meilleures compositions qu'elle. Eh bien, voilà un accommodement qui me paraît très raisonnable, par exemple. Ne nous quittons point. Allons ensemble. Oh, le fourbe! Son juge est mal, il n'a point cet air-là. Allons, madame. Ayez cette complaisance-là pour moi qui vous aime. Considérez que je suis une jeune personne qui l'âge donne une petite curiosité pardonnable et sans conséquence. Je vous en prie, ne me refusez pas. Non, Félicie. Vous ne savez pas ce que vous demandez. Son commerce et le mien sont incompatibles. Et quand je vous suivrai, j'aurai beau vous donner mes conseils, il vous serait inutile. Et Lucidor, réagissez ou la belle se laissera convaincre. 1000 plaisirs innocents vous attendent où nous allons. Pour innocent, j'en suis persuadée. Il serait inutile de m'en proposer d'autres. Il vous dit qu'ils sont innocents, mais ils cessent bientôt de l'être. Tant pis pour eux, sauf à les laisser là quand ils ne le seront plus. Je vous en promets, moi, de plus satisfaisants, quand vous les aurez un peu goûtés. Des plaisirs qui vont au profit de la vertu même. Je n'en doute pas un instant. J'en ai la meilleure opinion du monde, assurément. Et je les aime d'avance. Je vous le dis de tout mon cœur. Mais prenons toujours ceux-ci qui se présentent, qui sont permis. Voyons ce que c'est, et puis nous irons au vôtre. Est-ce que j'y renonce? Ils vous ôteront le goût des miens. Pour moi, je ne veux pas des siens. Prenez-y garde. Oh, je sais toujours votre avis à vous, sans que vous le disiez. Lucidor! Quel ridicule entêtement. Je n'ai que vos bontés pour ressources. Pour la dernière fois, suivez-moi, ma fille. Tenez, vous parlerai-je franchement? Cette rigueur-là n'est point du tout persuasive, point du tout. Austérité superflue que tout cela. L'excès n'est point une sagesse. Je sais me conduire. Vous le préférez donc? Adieu. Au nom de tant de charme, ne vous rendez point. Songez qu'il ne s'agit que d'une bagatelle. Oui, mais levez-vous donc. Ne faites rien qui lui donne raison. Cette dame s'en va. Laissez-la aller. Vous la rejoindrez. Adieu. Trop imprudente, Félicie. Bon, imprudente. Je ne vous dis pas adieu, moi j'irai vous retrouver. Je ne l'espère pas. Et moi je le sais bien, vous le verrez. Que vous m'alarmez. Elle est partie. Il ne vous reste plus que moi, Félicie. Et peut-être nous séparerons nous aussi. Non, Félicie, ne vous laissez pas distraire. Gardez-vous de ce cœur qui dit vous adorer. Il vous trompe et vous vous égarez. Pauvre enfant, je n'en puis plus. Je dois l'aider à résoudre cette affaire. Où allez-vous? Notre Félicie semble s'être enchaînée au malheur qui l'accable, et je ne puis souffrir cela plus longtemps. Il nous faut réagir. Quelques mots bien choisis, soufflés à son oreille, devraient la remettre sur le droit chemin. Ma bonne bienveillance n'en fait rien. Et pourquoi donc, je vous prie? N'est-elle pas sous notre responsabilité? N'avons-nous pas juré de la guider, de la protéger en toute occasion? La guider, certes, mais nous ne pourrons lui épargner certaines mésaventures. Comment cela? Faut-il donc rester de marbre? La regarder chuter sans même la secourir? Oublier la promesse que nous lui avons faite? Ne lui dérobez pas le pouvoir de considérer les choses avec sagesse et ingéniosité. L'instruire aujourd'hui, cela ne perdra jamais, car vous le savez bien, rien ne vaut l'expérience. Et votre discours, aussi sensé soit-il, n'aura sur cet enfant qu'un effet passager. Vous vous essoufflerez, et votre bienveillance s'en trouvera fortement écorchée. C'est à n'en point douter. Je suis prête à porter ce fardeau, pourvu qu'on lui accorde un peu de compassion. Elle ne lui servira de rien.
Et nous ne ferions que déchaîner les astres en contraignant son cœur à suivre nos desseins. Mais ne voyez-vous pas cette impatience qui rôde autour de notre enfant? Épiant ses moindres gestes, guettant la moindre erreur. Elle nourrit Lucidor, et la pauvre Félicie ne pourra guère lui résister. Allons, ma chère. Je sais votre grandeur de cœur. Elle fait de vous un être admirable. Cependant, nous devons garder notre sang-froid, afin d'éviter une ingérence qui serait tout à fait regrettable. Et pour vous consoler, sachez que j'ai moi-même une furieuse envie de rejoindre notre protégé. Mais croyez-moi, il est bien trop tôt pour intervenir. Comme il vous plaira. Je m'en remets à vous, et à votre jugement qui a toujours été sans faille. Ne vous souciez de rien. À qui en avez-vous? À qui en a-t-elle? Dites-moi donc le crime que j'ai fait, car je l'ignore. De quoi s'est-elle fâchée? De quoi l'êtes-vous? Où cela va-t-il? Savais-tu la quitter, Lucidor? Donnez-lui l'estocade et chassez sa modestie. Si le plaisir qu'on sent à vous voir la chagrine, sa peine est sans remède, Félicie. Mais n'y songez plus, nous nous passerons bien d'elle. Il est pourtant vrai que sans vous, je l'aurais suivi, Seigneur. Vous repentez-vous déjà d'avoir bien voulu demeurer? Que nous sommes différents l'un de l'autre. Je ferai ma félicité d'être toujours avec vous. Oui, Félicie, vous êtes les délices de mes yeux et de mon cœur. Voilà qui est bien dit. Oh, merveille. Voilà un langage qui vient fort à propos. Courage. Si vous continuez sur ce ton-là, je pourrais bien avoir tort d'être ici. Eh, qui pourrait condamner les sentiments que j'exprime? Jamais l'amour offrait-il d'objets aussi charmants que vous l'êtes? Vos regards me pénètrent. Ils sont des traits de flamme. Je vous dis que ces flammes-là vont encore effaroucher ma compagne. Et quel autre discours voulez-vous que je vous tienne? Vous ne m'inspirez que des transports et je vous en parle. Vous me ravissez et je m'écris. Vous m'embrasez du plus tendre et du plus invincible de tous les amours. Et je soupire. Mon Dieu, peut-on y tenir? Ne voulez-vous pas en finir? Oh, que j'ai mal fait de rester. Oh ciel, quel discours! Elle s'en va, Lucidor. Vous voyez ce qui en est. Pour moi, ne me quittez pas. Il est encore temps de vous retirer. Oh, toujours temps. Aussi n'y manquerai-je pas s'il continue. De grâce, adorable Félicie, expliquez-moi ce soupir. À qui s'adresse-t-il? Que signifie-t-il? Il signifie que je vais m'en retourner et que vous n'êtes pas raisonnable. Allons donc, sauvez-vous. Non. Vous ne vous en retournerez pas si tôt. Vous n'aurez pas la cruauté de me déchirer le cœur. En un mot, je ne veux pas que vous m'aimiez. Donnez-moi donc la force de faire l'impossible. Impossible, toujours des expressions tendres. Eh bien, si vous m'aimez, ne le dites point. En quel endroit de la terre irez-vous? L'on ne vous le dise pas. Je n'ai point de réplique à cela, mais je vous défie de me rien reprocher, car je me défends bien. Content de vous voir, de vous aimer, je ne vous demande que de souffrir, mais respect ma tendresse. Cela ne prend rien sur mon cœur, ainsi ne vous inquiétez pas, ce ne sera rien. Mais son respect vous trompe et vous séduit. Vous qui l'accompagnez, d'où vient que vous vous déclarez mon ennemi? C'est que je suis l'ami de la vertu. Et moi, je suis l'adorateur de la sienne. Et vous voyez qu'il l'attaque en l'adorant. Je n'y tiens point non plus, Félicie. Arrêtez, modestie. Seigneur, je vous déclare que je ne veux point la faire. Elle devrait avoir nom férocité, non pas modestie. Et quoi? Il ne vous suffisait point de parler à ma place? À présent, vous voilà de nouveau grisé d'une allégresse qui me plonge dans l'embarras? Vous ne m'épargnez guère. Et qu'il est heureux que mon air enchanteur n'ait pas été vaincu par votre maladresse. Je connais bon nombre de visages qui, vous voyant agir, seraient fâchés par si peu d'ardeur. Gardez votre mépris. Il ne saurait me décourager. Je crois, moi, au contraire, avoir tous les élans nécessaires à l'accomplissement de mon dessein. En êtes-vous sûr? Vous jouez-vous de moi? Vos persiflages me chagrinent, et votre déplorable dédain me ralentit. Il ne fait que restreindre la portée de mes actions. Ayez donc la bonté de m'estimer davantage. Tâchez en ma présence d'élever votre esprit à de meilleurs sentiments, sans quoi il vous en coûtera, n'en doutez point. L'impatience dont vous m'avez gratifié pourrait fortement se retourner contre vous. Ne soyez pas si complaisant, mon cher Lucidor. Cela ne vous sied point, car l'arrogance que vous me prêtez est une source à laquelle vous portez trop souvent vos lèvres.
votre âme. L'avez-vous oublié? Non. Mais le portrait que vous faites de ma personne semble me manquer furieusement d'éclat. Je ne peux hélas vous renvoyer l'image de ce qui n'est pas. Allons, laissons cela. Revenons à de meilleures dispositions, voulez-vous? Et puisque vous semblez vouloir vous passer de moi, je tâcherai de ne plus vous importuner. Allez, courez! Il y a là une jeune fille dont la conquête est imminente. Je vous quitte. Vous devriez cependant ne pas me perdre de vue, car je pourrais encore vous être utile. Revenez, madame, revenez. Je ne dirai plus rien qui vous déplaise et je me tairai. Allons, venez. Asseyons-nous. Permettez-moi de vous marquer humblement la joie que j'ai de vous avoir rencontré. Quelle mauvaise chez vous. C'est ma compagne. De vos beaux yeux, le charme inévitable me fait brûler de la plus vive ardeur. Quant à votre sourire, si redoutable, sans flèche ni carquois, il me va droit au cœur. Toujours de l'amour, vous ne vous corrigez point. Et vous toujours de nouveaux charmes, ils ne finissent point. Laissez-la, maman, elle n'est pas de la conversation. Mon cœur voudrait pourtant bien en avoir une avec elle. Et moi, je ne veux point. Eh bien encore! Ne vous l'avais-je pas défendu? Cela nous brouillera, vous dis-je. Cela nous brouillera. Vous me donnez mon congé, Félicie? Vous voyez bien que je me fâche afin qu'il n'y revienne plus. Qu'avez-vous à dire? L'insupportable fille. Il est vrai que vous vous scandalisez de trop peu de choses. Ma tendresse ne vous fatiguerait pas tant sans elle. Oh, si votre cœur n'a pas besoin d'elle, le mien n'est pas de même, entendez-vous? Quel besoin le vôtre en a-t-il? Dites-moi le moindre mot consolant. Je suis bien heureuse qu'elle me gêne. Achevez. Si je lui disais pour m'en défaire que je suis un peu sensible, le trouveriez-vous mauvais? Il n'en sera pas plus avancé. Je ne soutiendrai pas ce discours, prenez-y garde. Passez-vous donc de ma réponse. Et si elle s'écartait un moment comme elle le pourrait, sans s'éloigner, quel inconvénient y aurait-il? Ce jeune homme vous impatiente. Promenez-vous un instant sans me quitter. Je tâcherai d'abréger la conversation. Là, si je m'écarte, je ne reviendrai peut-être plus. Mais je ne vous propose pas de vous en aller. Ce que j'en dis n'est que pour vous perdre de vue. Puisque vous m'y forcez. Vous voilà seul. Ah, je respire. Oh, et moi je suis honteuse. Oh non, Félicie. Ne troublez point si doux moment par de chagrinantes réflexions. Vous voilà libre, et vous m'avez promis de vous expliquer. Je vous adore. Commencez par me dire que vous le voulez bien. Pour ce commencement-là, il n'est pas difficile. Oui, j'y consens. Quand je ne le voudrais pas, il n'en serait ni plus ni moins. Ainsi, il vaut autant vous le permettre. Ce n'est pas encore assez. Surtout, réglez vos demandes. Je n'en ferai que de légitimes. Je vous aime. Et répondez-vous. Votre compagnie est plus... Oui, mais j'y suis, moi. Vous avez trop de bonté pour me tenir si longtemps inquiet de mon sort. Et vous ne l'avez éloigné que pour m'en éclaircir. J'avoue que si elle était... Je n'oserais jamais vous dire le plaisir que j'ai à vous voir. Je suis donc un peu aimé. Presque autant qu'aimable. Vous m'aimez? Je vous aime, j'avais grande envie de vous le dire. Rappelons ma compagne. Pas encore. Comment pas encore? Je vous aime, mais voilà tout. Attendez ce qu'il me reste à vous dire, il n'en sera que ce que vous voudrez. Oui, oui, que ce que je voudrais. Je n'ai pourtant fait jusqu'ici que ce que vous avez voulu. Écoutez-moi, charmante Félicie.
N'est-ce pas toujours à la personne que l'on aime qu'il faut se marier? Qu'est-ce qui a jamais douté de cela? Et pour qui se marie-t-on? Pour soi-même, assurément. On est donc à cet égard-là les maîtres de sa destinée. Avec l'avis de ses parents, pourtant. Souvent, ces parents-là, en disposant de nous, ne s'embarrassent guère de nos cœurs. Vous avez raison. Trouvez-vous qu'ils ont tort? Un très grand tort. Prévenons celui que nos parents pourraient avoir avec nous. Assurons-nous d'une union éternelle autant que légitime. On peut nous marier ici, et quand nous serons époux, il faudra bien qu'ils consentent. Vous me faites frémir. Et par bonheur, ma compagne n'est qu'à 2 pas d'ici. Quoi? Vous frémissez de songer que je serai votre époux? Mon époux, Lucidor. Voulez-vous que mon cœur soit la dupe de ce mot-là? Vous devriez craindre vous-même de me persuader. N'est-il pas de votre intérêt que je sois estimable? Et l'estime que je mérite encore, que deviendrait-elle? Vous permettre de m'aimer, vous l'entendre dire, vous aimer moi-même. À la bonne heure passe pour cela. S'il y a entre de la faiblesse, elle est excusable. Peut-être tendre et pourtant vertueuse. Mais vous me proposez d'être insensée, d'être extravagante, d'être méprisable. Je suis fâchée contre vous. Je ne vous reconnais point à ce trait-là. Vous parlez de vertu, Félicie. Les dieux me sont témoins que je suis aussi jaloux de la vôtre que vous-même, et que je ne songe qu'à rendre notre séparation impossible. Moi, je vous dis, Lucidor, que c'est la rendre immanquable. Non, non, je ne me rendrai jamais à cela. Tout ce que je puis faire, c'est de vous pardonner de me l'avoir dit. Oh, Félicie, vous défiez-vous de moi? Ma probité vous est-elle suspecte? Ma douleur et mes larmes n'obtiendront-elles rien? Oh, quel malheur que d'aimer. Qu'on me l'avait bien dit, que je mérite bien ce qui m'arrive. Vous me croyez donc perfide? Je ne crois rien. Je pleure. Adieu trop imprudente Félicie, me disait cette dame en partant. Oh, que cela est vrai. Et pouvez-vous abandonner notre amour au hasard? Je vous en prie, relevez-vous. Se marier de son chef, sans consulter qui que ce soit, sans témoin de ma part, car je ne connais personne ici. Quel mariage! Les témoins les plus sacrés ne sont-ils pas votre cœur et le mien? Oh, pour nos cœurs, ne m'en parlez pas. Je ne m'y fierai plus, ils m'ont trompé tous les deux. Vous ne voulez donc point m'épouser? Dès aujourd'hui, si on le veut. Et si on ne l'approuve pas, je l'approuverai, moi. Et pensez-vous qu'on vous en laisse la liberté? Par pitié pour moi, demeurons raisonnables. Je mourrai donc, puisque vous me condamnez à mourir. Lucidor, ce mariage-là ne réussira pas. Notre sort n'est assuré que par là. Et là, je suis dans son recours. Qui est-ce qui s'intéresse à vous plus que moi? Eh bien, puisqu'il le faut, donnez-moi de grâce un quart d'heure pour me résoudre. Mon esprit est tout en désordre. Je ne sais où je suis. Laissez-moi me reconnaître et fiez-vous à mon amour. Il aura plus de soin de vous que moi-même. Ah, je suis perdu. Votre compagne reviendra. Vous la rappellerez. Non, cher Lucidor, je vous prie de n'avoir affaire qu'à mon cœur. Et vous n'aurez que lui pour juge. Je vous en prie, laissez-moi. Vous reviendrez me trouver. J'obéis. Mais sauvez-moi la vie. Voilà tout ce que je puis vous dire. Qu'avez-vous? J'enrage contre moi-même de ne pas trouver les mots qui parlent à son cœur. Votre désir s'accroît et devient un supplice. Oh, que suis-je devenue? Me voici, Félicie. Ne m'appelez-vous pas? Je n'en sais rien. Voulez-vous que je vienne? Voulez-vous que je vienne? Je n'en sais rien non plus. Je ne sais quoi penser. Vous êtes à plaindre. Infiniment. Je vous parle de trop loin. Si je me rapprochais, vous seriez plus forte. Plus forte. Je n'ai pas le courage de vouloir l'être. Ne vous torturez point. Si vous le vouliez, je vous rendrai la fougue de nos premiers instants. Laissez-moi approcher. Non. Allons, point de caprice. Non, vous dis-je. Eh bien, adieu. Vous voilà seul.
Tâchez d'ouvrir les yeux sur votre état, Félicie. Je ne saurais. Je soupire de mon état et je l'aime. De peur d'en sortir, je ne veux pas le connaître. Servez-vous de votre raison. Elle me guérirait de mon amour. Et mon amour m'est cher. Voici cette dame qui vous sollicitait tantôt de la suivre et qui paraît. Vous vous détournez pour ne point la voir. Je l'estime et je n'ai rien à lui dire. Je crains qu'elle ne me parle. Pressez-la, madame. Vos discours la ramèneront peut-être. Non. Dès qu'elle ne veut pas de vous, qui devez être sa plus intime amie, elle n'est pas en état de m'entendre. Et cependant, elle nous regrette. L'infortuné n'a pas moins résolu de se perdre. Non, je ne risque rien. Lucidor est plein d'honneur, il m'aime. Je sens que je ne vivrai pas sans lui. On me le refuserait peut-être, je l'épouse. Il est question d'un mariage qu'il me propose avec toute la tendresse imaginable, sans lequel je ne puis être heureuse. Ai-je tort de vouloir l'être? Fille infortunée, croyez-en nos conseils et nos alarmes. Fuyez, le voici qui revient. Mais rien ne la touche. Adieu, Adieu encore une fois, Félicie. Quelle obstination! Est-ce qu'il est défendu dans le monde de faire son bonheur? Ne peut-on accorder sa vertu et son cœur? Que cela me chagrine, qu'il est misérable de se voir imposer ce choix qui me désole et me rend bien malade. Ah, je vous revins délice de mon cœur. Eh bien, le vôtre me rend-il justice? En est-ce fait? Notre union sera-t-elle éternelle? Vous pleurez, ce me semble. Est-ce mon retour qui cause vos pleurs? Hélas, elles me quittent. Elles disparaissent toujours à votre aspect, je ne sais pourquoi. Qui? Cette sombre compagne appelée Modestie? Cette autre dame qui désapprouve que vous veniez dans mon canton quand j'offre d'aller avec vous dans les siens? Et ce sont deux aussi revêches, deux aussi impraticables personnes que celles-là? Deux sauvages d'une défiance aussi ridicule que vous regrettez? Ce sont elles dont le départ excite vos pleurs au moment où j'arrive, pénétré de l'amour le plus tendre et le plus inviolable, avec l'espérance de lui-même le plus fortuné qui sera jamais? Ciel, est-ce ainsi que vous traitez, que vous recevez un amant qui vous adore, qui va faire sa félicité de la vôtre, et qui ne veut respirer que par vous et pour vous? Allons, Félicie, n'hésitez plus, venez. Tout est prêt pour nous unir. La chaîne du plaisir et du bonheur nous attend. Venez me donner une main chérie, que je ne puis toucher sans ravissement. De grâce, Lucida, du moins rappelons-les, et qu'elles nous suivent. Oui, de qui parlez-vous encore? Hélas, de ma compagne et de l'autre dame. Elles haïssent notre amour, vous ne l'ignorez pas. Venez, vous dis-je, votre injuste résistance me désespère. Oh ciel, vous m'entraînez. Où suis-je? Que vais-je devenir? Oh, mon trouble là, mon amour, leur absence m'épouvante. Oh, rappelons-les, qu'elles reviennent. Oh, chère Modestie, chère compagne, où êtes-vous? Où sont-elles? Place à l'être candide, bel amant dangereux et trompeur, et que toute intention perfide s'efface de ton cœur. Oh, madame, oh, ma protectrice, oh, que je vous ai d'obligation. Oh, je vous retrouve, que je suis heureuse. Il est doux de me revoir entre vos bras. Félicie, je ne vous ai pas perdu de vue. Et vous avez mérité notre secours dès que vous avez eu la force de l'implorer. Allons, relevez-vous.
Vous êtes instruite à présent. Le souffle de la connaissance vient de vous effleurer. Et la clarté de votre intuition nouvelle sera vous porter jusqu'à maturité. Allez, et ne doutez point de vous. Félicie, vous pleurez? Non. Vous paraissez pourtant bien accablée. Vous ne vous accommodez point de votre situation nouvelle. Elle vous chagrine, avouez-le. Félicie, confiez-vous à moi. Je sens en vous tant d'amertume. Vous n'avez pourtant plus à répondre aux éternelles requêtes de votre jeune galant. Ne devriez-vous pas vous en réjouir? Allons, reprenez-vous. Essuyez ces larmes. Elles affaiblissent l'éclat de votre si joli minois. Il est vrai que je suis dans un bien triste état. Je ne veux plus savoir que le silence pour compagnie. Si j'osais cependant vous exposer mon cœur sans risquer de vous troubler en retour, alors je vous dirai sans doute le fond de ma pensée. Avez-vous jamais eu à vous défier de moi? Non, il est vrai. N'ai-je pas toujours été une amie attentive et serviable? La plus dévouée, assurément. Eh bien, que voulez-vous de plus? C'est que je crains qu'en vous livrant la chose, vous ne vous fâchiez. Car je m'emporterai, moi. Si l'on me rapportait l'histoire d'une capricieuse, arrogante et crédule, figée dans ses croyances jusqu'à en perdre tout. Votre consternation vous ronge. Mais quelle en est la cause? Est-ce Lucidor? Est-ce à lui qu'il faut imputer l'objet de votre désarroi? Dieu que je suis à plaindre. Qui pouvait présager que mon aveuglement porterait la perte d'un si précieux amant? Malgré ses impatiences, que je désapprouvais parfois, j'avais pour Lucidor un intérêt certain. Et je dois tout de bon me rendre à l'évidence. Oui, je l'aimais, d'un amour éperdu, irréfléchi. Et rien ne saurait remplacer ces gestes d'attention. Oh, mon tendre, tendre Lucidor, toi qui étais si vivant, te voilà presque mort. Pauvre adorateur, soupirant pétrifié, tu n'as oui de ma bouche que si peu d'espérance. Pardonne à Félicie son horrible inconstance. Que jamais son cœur au tien soit enchaîné. Quant à vous, triste déraison, absurde dissonance, mon âme vous maudit. Car plus rien ne saurait consoler ma pauvre Félicie. Ma douce amie, vous voilà bien changée, je m'en félicite. Les attraits dont vous avez été dotée à votre naissance semblent avoir pris le chemin de l'épanouissement. Cela est plaisant de vous voir habillée d'une sagesse que je vous ai longtemps souhaitée. Laissez-moi à mon tour vous être agréable, en vous apprenant qu'il n'y a ici nulle raison de vous mettre en émoi, car le sortilège utilisé par votre fée marraine sera de courte durée, et ses effets se dissiperont avant même que je vous quitte. Vous moquez-vous? Pas du tout.
fièrement. Oh, ma chère bienveillance, oh, qu'il est bon de vous entendre parler de la sorte. Oh, cette nouvelle est pour moi la plus belle des choses. Elle me comble de joie et me remplit d'une gratitude extrême. Choyez précieusement ces sentiments, Félicie. Gardez-vous de les perdre un jour, car cette joie et cette gratitude sont des joyaux qui vous maintiendront dans l'âge d'or. Cultivez-les et ne doutez plus. Je vous laisse à présent à votre plénitude.